berangkat ke sekolah, udah telat. Aduh, masih ngantuk, Ma. Wah, tiba-tiba hujan gede, badai petir lagi. Kayaknya kamu nggak bisa berangkat ke sekolah tuh. Ah, ini tombol apaan? Udah berhenti hujannya, sana berangkat. Ya, jadi hari ini aku bisa ngendaliin mau hujan atau panas. Sayang banget padahal tadi hujan gede, malah berhenti. Harusnya kita nggak jadi ulangan. Tenang aja, aku bisa bikin badai lagi kok, biar Pak Eko nggak datang dan kita nggak jadi ulangan. Lagi menghayal ya lo mau jadi pengendali hujan. Weh, hujan gede. Bukan karena Ren, pasti cuma kebetulan mau hujan. Like dan subscribe dulu ya. Ren, kita harus buru-buru cari tempat tinggi. Di luar hujan besar dan kota kita hampir tenggelam. Astaga, aku lupa matiin hujannya. Ren, jadi lo beneran bisa ngendaliin hujan? Iya. Ren, bantuin gue dong hari Rabu bikin hujan biar gue nggak jadi pergi les. Gue juga mau hari Minggu jam 7 pagi bikin hujan dong. Tenang aja, bisa kok asal ada bayarannya. Gue bayar 50 juta. Gue bayar 70 juta. Ma, aku pulang. Aku udah kaya loh sekarang. Ren, kamu jadi buronan polisi. Kamu dilaporkan karena mengatur cuaca sembarangan.